Шаңарақ жәмиеттің тек арғы буыны болып, бұл хақында Конституциямыздың 14-ші бабында көрсетіп өтілген. Яғни, шаңарақ жәмиеттің тек арғы буыны болып, жәмиет хам мәмлекет қорғауында болу құқына ие. Неке, тәреплердің ықтияри разылығы хам тең құқылығына тек арланады. Ата-аналар өз перзентлері ер жеткенге шекем, оларды бағу хам тәрбиялауға мәжбүр. Мәмлекет хам жәмиет жетім балаларды хам ата-ана қарамағынан айырылған балаларды бағу, тәрбиялау, хам оқытуды тәмінлейді. Аналық хам балалық мәмлекет тарапынан қорғалады. Ер жеткен, минетке жарамлы перзентлер өз ата-аналары хаққында қамқорлық қылуға мәжбүрлігі белгіленген. Шымбай районы әділдік бөлімі баршаңызды Өзбекстан Республикасы Конституциясының қабыл етілгенлігінің 30 жылдығы мінәсібетімен құттықтайды.